Ya laloki engka talliwe-liwe, ku engka dalle-dalleta masawala. Tuli aringerraki ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda iya iwi titipanna Puang Allah Ta'ala. Harta ini titipan Allah. Jabatan ini titipan Allah. Iyako tullemu mingngerangi iyaro, insya Allah. Makkotu tu waramparangnge. Iyako tu maccamu mingngerang makkeda pole ko Puang, de tu namarejji massu. Tapi ko tuli tasengngi anutta, marejji tu assu. Asumba-sumba ko sappo, tapa makkeda kurasi tu. Nasaba naseng anunna. Tapi coba gare ko ringerra kada de, anna ji Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala ji mereka. Contoh. Ustaz, meloka marekki dui 10 juta. Tapi meka millau 1 juta. Dui tala lalo. Idi ji tu marekka e. Namo 5 juta me tala. Ni idi ji tu marekka e. Cocok itu pun engka ditasa pun tapi millau kasi di tali. Na Puang Allah Ta'ala maringi dalle. Itu. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsin minal amwal wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin." Sadaqallahul azim. Sidang jamaah takziah yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini, pamase marajana Puang Allah Ta'ala, kamani mukisi pada nawarengngi singeng awatangeng, makkotoro turu majjappa, sehingga pada engka siki ringa-ringangi aleta bali pattampana punna bola untuk mengikuti acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah Bapak Amir almarhum. Mudah-mudahan hadiri keteman itu, insya Allah tentunya kita turut berduka cita dan membagi duka, dan yang paling terpenting adalah mendoakan almarhum Pak Amir. Mudah-mudahan diberikan keselamatan di alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insya Allah. Salawat beserta salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Sininna tomatoa malebbi ke hadiri. Ilalenna tuttungetta iwe, hampir setiap hari kita mendengar kabar tentang kematian. Kutania siko kampotta, ko sikamponna tauwe. Itu setiap hari. Yako yukka televisie, de namo nawenni-wenniki mengkalinga kabar. Di sini ada musibah, di sini ada kecelakaan dan sebagainya. Nah, yang ke sini tu utama lebih ke, jadi perlu dipaham, makanya insya Allah kita pun juga akan dapat giliran. Dan itu dirahasiakan oleh Allah. Makkeda idi kenro tosiki matu i. Deto ga to mate kecelakaan, deto ga to matinro matteru mate, to makkatama makkasiwiang atau mate, yaregi sementara bermaksiat kita juga meninggal. Nasaba iyaro riasengnge amatiang laleng simatana tolinoe. Ya. Degaga atanna Puang Allah Ta'ala napalaba tuo mannennungeng, sangadinna nola manengngi jama-jamang. Iyanatu parellunna ipaddibola paringerrangi yasengnge amatiang. Dua tu maladde nappatu-patukeng agamata supaya aja tallupaiwi. Nomoro siddi, aja lalo nengka mallupai Puang Allah Ta'ala. Apa iyaro Puang Allah Ta'ala alena maneng. Alena nassabari tatuo, insya Allah namase Puang Allah Ta'ala, alena to nassabari matu to lisu ri pammasena. Alena nassabari tongka tuda-tuda makkuewe. Alena nassabari to makkita, to marengkalinga alena maneng. Itu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Ya. Artinya, de'gaga nikmat pappenyameng kecuali pole maneng Puang Allah Ta'ala. De'gaga ni. Pammase makkita, pammase marengkalinga, pammase mabbicara, pammase tudang-tudang. Ini semua, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Tidak ada nikmat kecuali semua datangnya dari Allah. Makanya jalaloki nengka takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Bettuanna iya takkalupa, iya makanja moto mabbicara, tuli to mappasanre to ko Puangnge. Iya? Iyaro. Apa marro moto tu tangka to mabbicara, talliwa-liwa, takkalupa ko Puang Allah Ta'ala. Iya makanja ko to mabbicara, iya, insya Allah. Mette'na je turingke ro Puang Allah Ta'ala macce. Logi galo pasae, insya Allah meloka. Dia pak guru kita, loki galo pasae. Makkedaki jolo insya Allah, nappa makkedaki iye. Tania iye jolo, nappa insya Allah. Yako makkedaki iye insya Allah, samanna yeddangi Puang. Makkotoro ko ma-WA-ki, ya, yang suka pegang HP ini. Ya. Bu Haji, jadiki gaga pengantin? Insya Allah, iye. Ya. Dia to makkeda iye, nappa insya Allah. Makkotoro ko engka to mereki aga-aga. Iya ko engka to pareang aga-aga, aja na jolo terima kasih, nappa alhamdulillah. Alhamdulillah jolo, nappa terima kasih. Ya kan? Magi nengka alhamdulillah jolo nappa terima kasih. Yakkitaurengngi ko tapunriolo terima kasih nappa alhamdulillah, jangan sampai maladde'ki matana okko tolinoe naiya okko Puang Allah Ta'ala. Apa engka to ngatto tu to makko? Maladde' matana padana rupa tau, de'na matana okko Puang Allah Ta'ala. Buttinna mega tau makkukkuewe maladde'i matana ko punggawana no ko Puang Allah Ta'ala. Yako punggawana mobi mo tengnga benni. Mo masemmeng. Loki mi jolo ndi. Oh iye Puang Haji tajenna. Puraki jegere masemmeng sedde, de tona padahal mapella mopi lale. Tapi punggawa mobi ini ga yasa polopanni nasa ko punggawa mobi ki sa. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala mobi maromo de mengkalingai. Najjaga mengkalingai bangi. Itu. Jadi kami tu tau tu samanna maladde'i matana okko tolinoe no ko Puang Allah Ta'ala. Padahal biasa ko engka to matana okko tolinoe siaga pabberena iyaro punggawata ro. Wedding satu irekeng. Iya. Nasepuraka naseng napenre umrah siaga engkana iyaro. Namo nareakki dui iyaro punggawata menre umrah, ko de narengngi Puang Allah Ta'ala disi-disingeng, de talettu Mekkah. Itu. Sementara pabberena Puang Allah Ta'ala, de nengka napettu bau biang haji. Ina tu yampengi suruki massempajang bekka lima sesso siwenni. Supaya apa biang haji, aja na kita patakkalupa. Iya. Kan engka to maderri nasaira, pacauka massempajang, apa ero cana nasempajang. Iya. Ya apa naseng puasa itu, Ustaz, inagenna siuleng cappui. Iyaro sempajangnge naseng ya pacauka, apa iyaro esso-esso subuh-subuh wenni-wenni. Cana sempajang, uppanna pi paja, te massempajang, ada kui mate pi. Sementara de nengka napikkiriki ro makkeda, "He, makkitami bawang de tulle mangka pabberena Puang Allah Ta'ala. Pakkitai bawang." Iya. Ah, makanya sini tu bagi jari. De gaga cetu kutu mappasanreki Puang Allah Ta'ala. To massempajang tingerangi Puang Allah Ta'ala. Sempajaki. Pokoknya pakkasiwiang usahakan lillahi ta'ala. Aja lalo na karena lengi. Hah? Jadi ko engka tau sini tau bikin kiajari nulle papole iyaro tu riparingerang ri Puang Allah Ta'ala. Engka tau sanjung-sanjungi. Kanja'na aseta Puang Haji. Alhamdulillah, pammasena tu Puang Allah Ta'ala. Iya. De namo suwenni ka millau doang tu kasi ke tu Puangnge. Pura ka mattaneng. Ena tania tu idi paduppai ka kasi de gau lolongeng. Ayo yaseng. Mabbicara tu ri maringerang ri Puang Allah Ta'ala. Engka si to podaki makkeda, "Weh, Accana na to passikolangngi. Wih, pammasena tu Puang Allah Ta'ala. De namutu kasi nawenni-wenni melo doang ri Puang Allah Ta'ala. Iya, kuwite biasa bettana tu kan mamasei Puang Allah Ta'ala. Wenni-wenni ka moto mattahajju maddarari ri Puang Allah Ta'ala. Engka tu tatta Puang. Ina tania kasi idi pataggiling Puang, de tu gaga kasi mulai ku kasi. Iya, tapattujuang atatta Puang. Tapamengekang atatta Puang. De namutu kasi wenni-wenni melo doang ri Puang Allah Ta'ala. Ini orang yang seperti ini sadar akan pemberian Allah. Engka to maderri makkeda, "Wi, acca pa ana'ta nasai ambo namo pa metto di macca metto riolo. Dia metto ga aku, kumupa riolo mupa." Nah, ini takkalupa ni. Yaregi makkeda, "Wi, kanja naseta nasai metto ga cakang di ko paggalu mupa." Riolo mupa na riolo kaju turis, racun kanja metto pake. Nauzubillah min zalik. Takkalupa itu. Iya. Inilah pentingnya, Bapak sekalian, bagaimana selalu menghadirkan ingatan kita kepada Allah. Meloki matinro tu maringerang, meloki jokka tu maringerang, tu memang kedde tu maringerang. Oh, bayangin. Makanya itu lenna Qurangnge tania bawang ri wettutta massempajang perluki maringerang. Itu. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Fa idza qadaitumus shalah," ya ko puraki massempajang, "fadzkurullah," aringerrakko ri Puang Allah Ta'ala, assikkiriko ri Puang Allah Ta'ala, qiyaman, imma gi engka ko tettong-tettong, wa qu'udan, yaregi engka ko tudang-tudang, wa ala junubikum, yaregi engka ko tu liwu-liwu. Itu. Jadi ko makkeda tauwe, engkaga haddese'na iyaro ko to pura massempajang, to massikkiri, iyanaro haddese'na. Adanna aya'na, taniana haddese aya' iye. Itu apa engka to mau kena melo massikkiri ko pura massempajang tau. Apalagi berzikir bersama, tidak mau. Iya, katanya tidak ada dalil. Malah justru ko melo ga igiling, engka ga dalilna ko to pura massempajang makkatenni HP. De gaga. Pakai to wita, pura massempajang tappa HP nukka, nasaba nahindari ro sikkiri e. Lah, akkalemmu kenapa kita bunyi? Itu. De gaga haddese'na sibaya'na itu makkeda ko pura ko massempajang HP. Pura ko massempajang assuko, de gaga dalilna ro. Kecuali yakko engka metto penting, de gaga masalah. Jadi sebenarnya itu tu ripake mangukewe ini, naolai ro anre gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Jafar Sanusi ko Penrangi. Itu. Ah, gurutta Sanusi Baco. Iya mana ro, nola ro, pura massempajang, ada wirid. Ya. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa ala kulli syai'in qadir. 10 kali. Iya. Ternyata saya waktu ke Tanah Suci, engka masigi onrong leppang ko Jeddah. Iyaro masigi e, tujunna iyaro onrong marimang, iyonrong marimang, yolona iyaro engka taroki maka lebba. Iya, kayak triplex itu. Nappa ko kina makkeda, "Hadzihi azkarun Nabi sallallahu alaihi wasallam." Ya, ba'da salatil maghrib wa ba'da salatis subuh. Makkeda bettuanna, inilah zikir-zikir Nabi sesudah sholat maghrib dan sudah sholat subuh. Aga ko riyawana, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, seterusnya 10 kali. Allahumma ajirna minan nar. Itu doa. Itu la ilaha illallah wahdahu la syarika, itu kalimat tauhid. Iya, kalimat mappassewa aja tuh. Ya, Allahumma ajirna minan nar. Siapa yang selalu membaca doa ini, dibebaskan dari api neraka. Ya. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma antas salam, doa keselamatan. Ayatul Kursi. Enggak ada lain hadis kursi. Saya dapat dalam satu kumpulan hadis kursi, ya. Itu Ayatul Kursi. Siapa yang membaca Ayatul Kursi, ya, setiap selesai salat fardu, tungke-tungke pura massempajang lima wettu, makkeda Nabitta, degaga pallawangenna itu atae sibawa suruga kecuali kematian. Ingerang ero. Yang itu pura massempajang, jangan tinggalkan tempat sebelum baca Ayatul Kursi. Nah, ini tu mancaji wiri. Dena ibaca bawang itu, tadi di buah iyaro jama-jamang. Nah, termasuk saya sampaikan seluruh jamaah yang hadir, makanja ladde iya yasingnge. Iko engka tau mate, mayasiki jolo. Aga kanja'na, iko engka barakka-rakka bacana wedding malengngo, ko marepai, lo mengikuti. Iya ko itu Yasin na malengngo, insya Allah. Engka manenni tu hurupu 29 hurupu tu, Kamanni ko tu surah Yasin. Iko tu mala Yasin mau ke, insya Allah. Itu. Dan itu tidak ada sebenarnya yang hadir. Ko makkeda ketentuan de. Nigi-nigi baca ro wettu Yasin ro. Makkeda Sayyidina Umar, tiadalah orang yang membaca Yasin melainkan Allah mudahkan segala urusannya. Iko engka tau mulle wenni-wenni, Pak. Terasakan, coba silakan. Kalau Anda mau dimudahkan urusanta, coba Yasin. Betul wenni-wenni. Guru kita Ustadz Abdul Somad itu setiap malam, de naliwu gurutta Ustadz Abdul Somad, ko de napura mayyasin jolo. Luar biasa. Itu. Aku ini pale de niulle pemanya wenni-wenni. Minimal setiap malam Jumat saja. Ya, okko gi masigi. Di Sidrap itu bupati yang akan dilantik nanti ini, yang sudah dilantik ini, ya, yang menjabat sekarang ini, itu menjadi program seluruh masjid se-Sidrap setiap malam Jumat harus yasinan. Nah, dan itu bisa menolak bala. Petolak bala itu surah Yasin tergantung niatta. Iya, petolak bala kampung. Saya sudah merasakan berkahnya Yasin. Wettunna engka tau pole bolae, Pak. Kedai, "Nak, sapparengngi jolo pangalli tana itu yolo bolata." Jadi bolaku kue, yolo yolo, dare pello lo otti, loka. Otti, loka, pada-pada itu? Ya. Pokokna koro melo sitengah itu. Dare. Makkedaka, "Oh, iye, Ba. Sappareng moki tu." Magi nangi ro? Makkedaka, "Kira-kira ko ellinna 1 miliar?" Makkeda, "Iya, ina tu na hargana. 1 miliar." Engka tambahanna cedde, 1 miliar 100. Oh, iye, Ba. Ternyata laba inang ero medde sekitar jam 12 dan itu bertepatan malam Jumat. Malam Jumat. Tamana ilaleng seperti ada petunjuk. Kada, "Wih, makanya tu mibbuang masigi sibawa pesantren." Saya langsung ambil air wudhu, sholat hajat, minta petunjuk pada Allah, menyameng seddi. Kai engka petunjuk, menyameng seddi. Sesudah sholat subuh besoknya itu langsung ketemu yang punya tanah. Tabe. Iya ko iya tapalaba male tanata, demi tu tappalo wajaki. Tapi ko pale na akkeda ko kasi sumbangan tau waja si. Makanya tu jaji. Jadi 1 miliar 100 juta. Lisu kalo bolae, udah manenni tomatoae, keluargae. Makkedai, "Kinro numi mala dui 1 miliar, misseng moga sengngi 1 miliar, ada ku 100.000 juta." Makkeda maseng gidi cedde, naseng itu 1 miliar ka wisseng sa 1.000 juta. Kada niga kinro numani kada ka salama tu mengka mopa selleng, insya Allah. Setelah itu ternyata mau biang hadir pun riasi setanae, mulai malam Jumat adakan Yasin di rumah. Okko bola jolo. Sekeluarga. Wah, kematu matoa ya ko mai. Dena metta ma coba li bola. Ternyata tanah ini nappai berapa bulan takkamajani 50%. Baru 2-3 bulan. Sudah terbayar 50%. Makkeda toni punne tana, pammuleni nak jama-jamatta aga tapunniakeng. 6 bulan selesai 1 miliar 100 juta. 3 tahun, alhamdulillah. Wali metokki lalo-lalo ko masih. Sebelah kanan. Santri kami paling banyak dari Pinrang. Santri sampai hari ini 170 lebih, tapi khusus penghafal Quran. Iya, masjid dengan asrama, asrama sampai tiga lantai, ya, 24 kamar, semua sudah terisi. Baru kurang lebih 3 tahun, alhamdulillah. Kenapa? Saya yakin dengan Yasin Allah mudahkan urusan. Sampai-sampai ada banyak panitia masjid, ada panitia, ada pengurus pesantren, aga jolo baca-baca, Ustaz. Nawedding masiga jadi pada iye. Ka de tu ga bacana, ka de aman engka. Ka pakanjaki bang niatta. Iya tu ko ini Puang Allah Ta'ala ipakedo masigi, apalagi ko bolana Puang Allah Ta'ala melo jama. Asal makanja niatta Puang tulungi tu. Iya mi ko engka niat leko-leko, de wisseng. Iya to? Iya sengnge pakanjaki niatta lillahi ta'ala, saya memang sudah berniat mewakafkan diri di pesantren, Saya tidak mau hidup di pesantren, tapi saya ingin menghidupkan pesantren. Nah, itu alhamdulillah. Itu jadi ya sipai makanja sebenarnya kalau perlu di masjid-masjid itu. Iya. Maka gitu kapang, niga namelo malai sara. Nampe pulakki alai sara. Itu. Nappani iya ko engka to malai sara murusu agamana Puangnge, insya Allah deni teteki Puangnge manrasa-rasa. Te nikaki pakkalinotta lettu akhirat, insya Allah. Nigi-nigi, "In tansurullah yansurukum." Ini selalu saya pegangi. Iya mutulungi agamana Puangnge, natulung toko Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Itu, ini penting ubilang lagi. Jadi, kalau umpamanya anggota majelis taklim bergerak, ada satu orang mungkin memimpin, ya sina gantian. Itu. Tapi aja jolo mpakkatennimi, ero magarekka bacana. Ya, iyaro malango, makkeda malango, ini jolo. Matu ko tuli maccuni tu, 10 wenni Juma, insya Allah. Iya, malango maneng itu matu tuli maccuni. Atau kadang di antara kita ini laki-laki, ya, idi tona bapak-bapak, ko degaga makkunrai melo lo yolo, idi malai sara, lo mai. Saya pimpin yasi. Saya yakin insya Allah ada berkah. Ya. Bergantung kita niatkan kepada siapa. Pada nangis surah Yasin, kita ini pembacaan Yasin, kita niatkan pahalanya pada almarhum. Amin, insya Allah itu sampai, Pak. Coba buka kitab Ar-Ruh yang dikarang Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, pendapat Imam Syafi'i, pendapat Ibnu Taimiyah. Ini semua sepakat. Lettu iya tu. Itu. Ya, jangan kita ke sana dulu, tapi sininna tomatoa malebbi ki, dari inti pertama aga makkeda makanja tu yoke paddiboloi paringerrangnge ri Puang Allah Ta'ala. Namo pekko loppona sussae, ko tappai paddiboloi Puang Allah Ta'ala, samana tadde sussae. Contoh, biasa cerita di Kota Pinrang, kejadian di Pare-Pare. Engka seddi tau anakna majjama ko rumah sakit. Hah? Cewek masih berumur 21 tahun. Majjama kasi ko. Magi nengka ero kan setiap malam diantar, setiap hari pagi diantar ko bapakna lo rumah sakit kasi. Ele-ele diantar. Tapi magi nengka seddi wettu de siseng ga kesempatanna bapakna. Pada akhirnya dipanggil tukang ojek. Nappa naturu naseng kasi ustaz, de nasempa bapakna, jadi yollirengngi pangojek, pangojek antara jolo anakku. Nappa naturu mangojek, kecelakaan dan meninggal di tempat. Engkani yantara ko polisi naseng ustaz, anak saya ini sudah meninggal. Engkani polisi makkeda, "Ibu punya anak atas nama ini?" Kada, "Iya, Pak Polisi, ada anakku kerja di rumah sakit." "Oh, cocok, Ibu, tabe. Anakta ini kecelakaan dan meninggal di tempat." Apa jawabannya ibu ini? "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Makkeda Pak Polisi, "Bagaimana mi, Bu? Itu yang tukang ojek, kita sudah amankan di kantor polisi." Apa jawabannya ibu ini? "Aja lalo kasi tatikkeng itu pangojek, ini natungka itu." Ih, engka tu kasi anakna, engka benena. Iya anakku yewe angka mettomi naro naseng ro paggarisina ro. Iya, namo pekko bateku jagaiwi ko Puang Allah Ta'ala mobbi dega wedding mahalangi. Samanna iyaro sussana ibu e degaga. Nasaba magai napalisu ri Puang Allah Ta'ala. Itu, pada gitu pusing. Iyana to maccamu mappalisu ri Puang Allah Ta'ala. Pabbalu, paggalung, pagawai, pokokna aja di jama-jamatta. Iya to maccamu mappalisu, insya Allah, contoh pabbalu. Maderri tappa maddereki tu pabbalu e. Ya. Batu sedih tu. Iyatu darekena pabbalu e, pole ku pagalli. Maderri makkeda, "We, nappa na cedde la pagalli." Makanja mo tu pole berarti biasa mo mega. Apa gitu? Cuma orang maderri, iyaro idi terkadang ipunawa-nawaiwi ro cedde, de nengka ipunawa-nawa mega. Masussa memang ki. Yarega pada tu iko to malasa. Maderri nappa ki sessu malasa liwa darekena. Nasaba magai nallupi madisingnge. Keri siaga jita ku madisingnge nappa ka sessu malasa. Ini masih sami maki. Iya kongka pangalli umpamanya, wih, mari na doang sentu tacik di jela pangalli, aga ji pakko iye. Baja si cedde sila pangalli. Napoda si lakkenna samai, napa cedde pangalli. Maka di lakkenna i, tolo makkutana-kutana ju. Mammula do, mammula ni masola. Jam-jamang. Si dondol lakkenna lo belasan ro. Lepa na jule ketama, tau maka de sanro tania tu malu lagi. Matti lakkenna makkeda memang. Engka memang iwan di joka-joka saya tu. Jadi tak ambil lah saya. Itu tambah pusing sama kayak nalupai Puang Allah Ta'ala. Cuma gare ko makkui, masola ni akidata. Tapi coba gare ko tappangka nangka mega la pangala, alhamdulillah, mega sila pangala, alhamdulillah, tappa cedde gare. Insya Allah, iya mettomi dallekku essoe Puangnge. De na mungkin tapasisapi dallekku Puang, dallekna tau. Dallekku matutu tarengnga Puang, de na mungkin dallekna te tarengnga, de to na mungkin dallekku na tau. Teddengi pusingi. Asal maccaki mappalisu tuli marengerang ri Puang Allah Ta'ala. Makanya Allah mengatakan, "Alladzina amanu tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillahi tatma'innul qulub." Orang-orang beriman itu tenang jiwanya, ya, karena berzikir kepada Allah, maringerang ri Puangnge, tidak ada yang bisa menenteramkan jiwa kecuali berzikir kepada Allah. Tak ada. Degaga wedding patennang itu ati itu, ko tania passikkiri, massempajang, tania lai. Banyaknya harta tak bisa menenteramkan jiwa. Demi na wedding pura to sugi, iko dina sempajang, makkeda masuk wajib tenasappo. Mau tu mega dio, kaniga makkeda ke ustaz. Tania makkeda Puangnge makkeda. Ya tu apa jemur ko ya muteppu. Ko makkoro taruntu tite banni, maksudnya tite banni makkedai. Pasti tidak tenang dia. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ala bizikrillah." Tanpa dengan zikir tak mungkin ada ketenangan. Mungkin saja senang, ya? Mungkin senang tapi tidak tenang. Bedakan senang dengan tenang. Tidak semua yang senang itu tenang. Tapi semua yang tenang itu pasti senang. Makanya dalam ayat ini memakai kata-kata tatma'in. Tentram, tenang jiwanya. Iya. Sama dengan sehat-sehat walafiat. Beda maknanya itu. Tidak sama maknanya sehat walafiat. Bennengngi pada-pada bettuangenna. Tidak mungkin disandingkan ini satu kalimat. Tidak mungkin. Berarti lengngi ro, "Ya Allah, berikanlah kami, mudah-mudahan kami bisa sehat-sehat walafiat." Tidak semua sehat itu afiat. Tapi semua afiat, insya Allah, itulah sehat sebenarnya. Ada orang tubuhnya besar, sehat, tapi akkalengngi masolang, tidak afiat namanya. Ada orang tubuhnya sehat, tapi iyaro jiwae, atie tidak sehat. Tuli lemmi napunawa-nawa, lemmi napikkiriki. Berarti orang ini tidak afiat. Jadi afiat itu segalanya tenang, sehat. Makanya dalam salat itu, apa yang kita minta? "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa." Iyaro afini, iyaro afiat. Tania sehat napatama agama. Ini kan luar biasa. Nah, makanya sini teman-teman bikin hadire, pentingna ipaddibola paringerrangngi ri Puang Allah Ta'ala, mega deceng napapuang. Kalaupun ada musibah sebesar apapun, ketika kita mampu kembalikan kepada Allah, maka akan terselesaikan dengan tanpa masalah. Saya yakin. Yang kedua, aja laloki nengka mallupai amatiang. Magi amatiangnge naparellu ingerang, nasaba laleng simata. Pekko cara mingerang amatiangnge, mega carana. Pertama, yakko engka bali bolata malasa-lasa lo ki mitai. Makanja itu, Pak, ko tollo mi to malasa, apalagi ko makka rumah sakit. Pabbura iya tu. Ko tollo rumah sakit, pabbura loppo. Ritani tau ipatokko pa natokko. Iya, engka to kasi timpu pa nappa manre. Engka toro dena nacoco itimpu, sellang ipakeangngi. Iya. Engka toro tau tuli lari madde. Isio limanna, saya datang lihat itu di rumah sakit tipe C. Sekarang sudah tipe B di Parepare. Siddi ruangan ero, Pak, semua kena stroke. Engkani tuli lari madde, isio limanna ko anana kasi okko Rosbangi. Engka toro de namainga, siminggu ni. Iya, makkeda keluargana, de sakeda mate ki aji, de gaji, meki makkeda mate, kedo to wettanna. Meki makkeda mate, de tu kedo-kedo. Ni nanenna de nakalinga. Iya. Engka to pura runtu nasai maga padi alasakku, Ustaz. Ka magi nasai ko meka ipanre pabbura, Pak. Ipalolo ori, Pak. Pabbura. Tapi ko yaseng nasai, itu memang manre pabbura to cua, na. Isuro keluarga patamai anakku, kanja patu. Jadi makkedaka, magi de nipalolo sumpang ero pabbura ero, aro. Makkeda ro tomatoae, iya ko lolo sumpangi na ancuru ate. Unru tarne ro pabbura. De nawedding lalo sumpang, harus pi lalo ini antantai. Kalelle to lasai ni makkeda iyana ro na lettu lasakku. Engka to tau siruntu ka anakna, kada iya emmakku, Ustaz, setiap bulan itu saya antar ke Singapura. Setiap bulan. Lettumi bawang isuntik ciceng, iwaja 60 juta. Setiap bulan. Lettumi bawang itoddo ciceng, 60 juta to madde. Tania to pakkamajana naseng sessai ka, iyaro antarakanna. Sengngi lasa ro, Bu, Pak, tabe. Puang Allah Taala melo marekki lasa. Engka mo harapa cedde ko makkero. Engka lalo tau, Bapak Ibu. I, makkedai ri Ustaz pusaka. Ka magai. Nasengka je lasakku ko, engka to lasakku ko. Tapi macenne ka mabbura, lettu ka Singapura, maddatu juta ni diku naseng cappu Ustaz, mabbura. Tuli makkeda maneng mi dottoro, de gaga lasatta. Ipa. Makkoniro carana Puang Allah Ta'ala malai waramparanna atanna, narengngi lasa nappa nasubbu, passangka ullemu dottoro mupake de nappitangngi Puang Allah Ta'ala. Ternyata apa? Melo mettomi ero di ero ipake mabbura nacappu. Jadi mega tu carana Puang Allah Ta'ala malai waramparanna, nappinnoanni panga. Nappanreanni api. Nibbuarengngi lasa ipake bang mabbura nacappu. Makanya ko engka dalle narengngi Puangnge aja lalo talliwe-liwe, aja lalo. De napaja gurangngi. Aja lalo ki engka talliwe-liwe, ko engka dalle-dalle ta masawala. Tuli aringerrakki ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda iya iwi titipan, titipanna Puang Allah Ta'ala. Harta ini titipan Allah. Jabatan ini titipan Allah. Iyako tulle mo mingngerangi iyaro, insya Allah. Makkotu tu waramparangnge. Iyako tu maccamu mingngerang makkeda pole ko Puang, de tu namarejji massu. Tapi ko tu ritasengngi anutta, marejji tu assu. Asumba-sumba ko sappo, tapa makkeda kurasi tu. Nasaba naseng anunna. Tapi coba gare ko ringerang kada de, anna ji Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala ji mereka. Contoh. Ustaz, meloka marekki dui 10 juta. Tapi meka millau 1 juta. Dui tala lalo. Idi ji tu marekka e. Namo 5 juta mi tala. Ni idi ji tu marekka e. Cocok itu pun engka ditasa pun tapi millau kasi di tali. Na Puang Allah Ta'ala marengngi dalle. Itu. Ya. Oleh karena itu sini tu malebbi kengkang. Jadi, ya ko tolong mita to malasa, pabbura itu maringerra isengnge mate kala, sukkuru siaro pale ini. Iya, kero kasi dena najokka, dena naga, nakenna seterusnya. Coba. Iya, ko de tasempa mita wettunna malasa, loki mite wettunna madang. Madang. Loki mite. Apa pabbura loppo toi tu, ko silalona rita tekkedo-kedo matanna, kedo-kedo limanna. Tappa makkeda tau, "Wih, matei." Tappa paja makkedo. Padahal silalona rita. Kedo-kedo limanna, kedo-kedo ajena. Sekalinna leppa iro riasengnge arru, segalanya terhenti Bapak Ibu. Itu pelajaran besar. Iya ko de sita sempa mita tunna mada tamakkeda mate, lo laloki mita. Tabe, iya wita ro ko lo ite malaya. Iyaro makkunraie marommo matteru menre. Iya purane wita maderri de nenre. Makkunrai matteru menre. Iya ko tollongi to mate, selama engka mopi ro to matewe, makanja tu yakko timpa-timpa ini tappana. Aja mone, iya mo ba tappana tingke tinampa itai. Tappa pikkiri gitu kela. Mate to mappaling tau. Pamandari tu, engka tau nita pitu mate namanya. Mattangangi walu tu matewe, tappa engka to podangnga nasallahe, Ustaz, mate tonga pale tau ida, mega na to mate mana kenapa ko mainga. Pak, nampe napikkiriki. Itu, padahal macam ini teh mate nasa, Pak, nampe napikkiri sekala mate tonga pale tau. Jadi biasa ko to mita to mate tu, ingerrani mappulo lalo, nasala siruntuk mo kaje kasi sangadi wenni. Sitakkaboroka sangadi wenni, sibamoka manre ko warung, begitu. Begitu mengingat ini, lihat orang mati, bilang hadir, langsung ada kesadaran. Itu nggak paling. Jadi makanya mengkali gurutta, iya ko engka tau cia mainga, suro lo mita tau mate. Iya ko de mopa namainga, alena musuro messangi loki guru e. Jadi pekko ni ko lettu ki guru e, gurutta de mopa namainga, alena musuro pasurui. Jadi ko de mopa namainga, nasa pasi lemma bawani. Mana kapana tau makkua. Tau mati nanita cia mainga. Itu. Padahal baru sekarang, iya tu yasengnge amate ya pappangaja loppo iya tu. Iya. Makanya Nabitta cukup ni mancaji, ya, pangaja ri sesemu agguruang, itu lao ri tomateta. Agguruang itu. Jadi, iyaro paddibole paringerrangi mega carana. Jadi, loki mega tau mate, paddibole ro paringerrang ko mate kala, mate tongeng ji itu. Lisuni nawa-nawai ibadata, lisuni nawa-nawai pappedecetta dan sebagainya. Insya Allah. Seterusnya, engka to cara mingerrang amatengnge, iyanaritu tolong massiara kuburu. Itu siara kuburu, tania idi mebbu-buai, tania. Itu perintah itu. Apa engka maguke kalompo, nacca tolong massiara kuburu. Ya, nasengi musyrik. Iyamitu na musyrik, ko iyaro tau tuwe millau ko to matewe. Pamanya lattu ni ko kiburu e. Cawe engkani appomui. Oh, bettuanna iyaro nini na matewe najello mani ro appona, sa engkani appomui, engka manenni. Ke tu ni malasa iye. Depa nalakke iye. Yako manumui lisu kape ma itu musyrik. De nawedding idi to tuewe millau tulung okko to matewe. Tapi yako sesuai aturan syariat kita datang mengambil pembelajaran makkeda makkotokka matu, yang kedua jangan tinggalkan sebelum didoakan. Cocok. Nasaba itu perintah yasengnge massiara kuburu, perintah Nabitta. Makanya juga saya kemarin malam itu saya takziah juga di Pinrang. Ya, depannya Bank Mandiri. Saya bilang apa? Iya tu massiara kuburu e, nigi-nigi tau makkeda ziarah kubur itu bid'ah, ingkarus sunnah. Nassakkarengngi haddese'na Nabitta, iyako engka tau maccangngi te massiara kuburu. Nabitta pau, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kuburi." Makkeda Nabitta, "Puraki tu accea lo massiara kuburu. Al-an, makkukewe, fazuruha, laono massiara. Laono," makkeda Nabitta, "Laoni." Pura memang naccea Nabitta wettuero. Nasaba iyaro wettue Nabitta nite keadaangnge mega mopa tau kasi makurang paddissengenna. Jadi mega tau lo massiara kuburu, lo massompa-sompa ko kuburu e. Itu. Tapi nitani Nabitta perkembangangnge, megani paddissengenna tauwe, makanja'ni, maka Nabitta eloni ziarah kubur. Purani yare pemahaman, maka dia dengan catatan, datang ziarah kubur, mengingat mati, yang kedua, doakan sebelum tinggalkan. Jiko engka tau cia massiara kuburu, Nasengngi sala-sala manengngi tauwe tau lao Madinah. Apa itu ko tau lao Madinah, tau lao metu massara kubburu. Sibawa lo mabbere jama. Itu. Engka to makkukue wita, itu wita macciang itu massara mabbere jama makkunrai. Naseng itu perempuan lebih afdal di rumah daripada di masjid. Biasa tengkalinga, Bu. Nah, jadi itu na talao. Tabe. Iya ko koki bolata massempajang lebih afdal di rumah daripada di masjid. Kira-kira tepat waktu moga ro to makkeda. Iya ko engka to pulangi makkeda lebih afdal itu di rumah daripada di masjid, lo ki gare mitite tepat waktu moga. Melopi. Makkeda tu ko bolata. Melopi. Massempajang seddi paji napi tette 2. Oke bolata. Hah? Tapi ko masigi, iya napura kama pabbang ini makkedde nasalaiki tau. Kenapa? Karena tepat waktu. Yang kedua, aku koki bolata. Kira-kira kega waktu tabbere jama. Apalagi ko nassempajang lakkaitta pada salatan. Ini ketiga siapa bere jama. Koki bolata. Saya minta maaf ini. Jadi selalu ada yang kumandangkan itu, selalu sampaikan orang lebih afdal perempuan di masjid. Memang pura Nabitta makkeda malebbi makkunrai ko bolae na ko masigi, nasaba otero de nama kampung yacca makkunrai salai bolae. Iya, inilah pentingnya belajar. Iya. Wettuero memang Nabitta aja lalo massu makkunrai. Okko ni bolata, malebbi ko bola ko masigi. Magi nasai, mega tau sappa makkunrai mengukui penjahat e. Aja musalai bolae. Sekalinna aman di kampungnge, sampai hari ini termasuk di Mekah, di Madinah, engka ganang ke yaccaki lo masigi ko Madinah. Engka ganang ke yaccaki ko Masjidil Haram di Mekah. Jadi itu langkah. Ini penting itu saya sampaikan supaya pemahaman ini perlu diluruskan. Iya. Kalau mau dijelaskan secara rinci sebenarnya, metteki, makanya iyaro bang intinna. Iya, degaga hubunganna umrah sibawa haji Madinah, degaga. Bettuanna bacaku, ko tollo ma umrah, namo de talo Madinah, setu umrah. Kinri ti ma umrah, nokko metu ma Makkah ti mapputara e, mattawafa sa'i Safa Marwah, talu selesai. Meloki made adde ni, demi ga tola ko laleta made. Kama kiro. Degaga hubunganna Madinah, pada mati itu haji. Iya haji, Pak, tidak ada hubungannya dengan Madinah, tidak ada. Artinya mau de talo Madinah satu haji, kan hukum Mekah. Nappa lo Arafah, nappa lo Musdalifah, lisu lo Mina, Mekah, selesai. Degaga Madinah tu, tu kami agar itu peta haji. Tidak ada. Magi pi talo Madinah, masih nyawana Nabitta, ya kongka umma'na lo tana Mekah, na de nalo cile-cile Madinah. Yang kedua, tollo mabbere jama arba'in asenna. Mabbere jama bekka 40 tidak terputus di Masjid Nabawi di Madinah. Berarti aruapi essona monro koro mabbere jama de napettu, napol diala arba'in. Siapa yang mendapatkan arba'in, bebas neraka. Iro, yang kedua, aga lo Madinah, tollo massara kuburu, niga kiburu, kiburu Nabitta, kendo monro kiburu Nabitta, ilalenna masigi e. Engka to tu makkukue de melo cau. Nasesaliwenna masigi, oi, siana napalette tau itu. Engka. Nappanna engka tollo bola e, Pak, iyaro nakkutanang. Nasengi lalenna tu masigi, saliwenna tu masigi, monro saka niga makkeda. Nakkeda anggota, nakku pole moga Madinah ro anggotata, nasa de nengka, nakku baje mappagewangi. Atau de nengka, iya, ini kita tappa riaga. Ketallu ni pija dakku Madinah. Waktu itu, sebelum Ramadan lagi nih saya mendampingi jamaah, alhamdulillah. Keppani dakku pija Madinah. Itu, maka di lalenna, ka ilalenna. Maaf, nakkeda anggota saliwenna, dakku di bani. Iya, garo tappa riaga. Kami tutu makkukue, Pak, magala mappangewang. Woi, makanya ko engka to iye mappangewang, ko engka to mabbicara agama, tetangga-tangga sikolana, kinre temma. Agama masuk cella mina paja massikola. Tepammu kapang, eh? Masuk cella mina paja massikola, magala mappangewang. Ah, ini berat, Bang, yang lain. Inilah yang banyak menyusahkan umat. Iyaro biasanya napau gurutta wedding, weh. Engka tau makkeda sidina wedding, weh. Nacau sapanrita iye. Saya minta maaf ini. Ya, makanya hati-hati ki idi tu Pinrangnge, de' perlu ki bingung. Aga pura po gurutta koe, gurutta kali, lagi sana kali ambo dalle. Ah, accuri ni tu panrita iya tu. Semua di gurutta kali ambo dalle. Wali itu. Iya. Gurutta Saada, pendiri apa, ada pendiri As'adiyah Sengkang. 7 taung umuru'na beliau, napala Korangnge. 14 taung umuru'na Gurutta Saada, menjadi imam di Masjidil Haram. Nappa lecce lo Sengkang, okkoni Sengkang, patetto pesantren, ini tu nangka yaseng pesantren As'adiyah. Itu berasal dari kata As'ad. Gurutta As'ad. Bicara ogina Gurutta Saada. Nah, iko makkeda As'adiyah, orang-orangnya As'ad. Nah, paling ko makkeda Hashim, Hashimiyah, orang-orangnya Hashim. Muhammadiyah, orang-orangnya Muhammad. Begitu. Gitu. Nah, ini penting sampaikan sekali. Jadi, tabe, dan itu luar biasa, wangga ya kadina ga pada-pada itu appalanna tuntung biri jama. Iya. Hanya itu matterru koro. Jadi intinna aga melo podakki, makkeda makanja tu Bapak Ibu yang hadir narekko tollo massiara kubburu. Tapi ko tollo massiara kubburu, aja na to mate tabattillo doang tadde. Gitu. Apa itu ko tama ki kuburu? Kenapa ki makkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur"? Ya. Mario mana tu kasi ero ni mabbere salam, mappebali mana tu makkeda, "Alaikumussalam"? Ya. Saya baca dalam kitab Ar-Ruh, lebih tajam pendengaran orang yang telah meninggal dunia dibanding orang yang masih hidup. Lebih matareng itu paringkalinganna to mate itu tu itu. Makanya iya ko to mabbere selleng tu, nappa ki mabbere selleng, mabbali maneng alaikumussalam. Iya tona tu nassabari alena Imam Syafi'i naanjurkangngi makkeda aja musalaiwi to matewe ri monri purana mulemma, iya ko de mupura matallekingi. Anjuran itu, talkinkan orang-orang yang telah diratakan kuburannya. Yasengnge talkin dituntun, ipagguru iyaro to matewe. Engka si makkeda, "Marengkalinga ga?" Mumatammi betul ko ini parengkalinga, ko Puang melo parengkalinga sesuai dengan ilmu yang kita dapat. Marengkalinga iya tu. Iya, ko engka makkeda narengkalinga berarti saudara menganggap orang yang telah meninggal, meninggal seterusnya. Na cinampa mi te mate, Pak. De na metta. Niki missengi. Siaga tana te mate. Iya ko engka tau mate tette 7, ilemma tette 1, 6 mi janna tau itu mate. Tuh. Kan imi tu namate tau pallawangenna leppuna lettu ilemma'na. Iko engka tau makkeda narengkalinga te kubure lemma, berarti wangga mate matteru tau. Nacabanna, Pak, makkeda iyaro jaji, makkeda to mate selesai passoalan, ah, yala massempajang. Itu. Walai ko tomatoana saya, dia ya uli massempajang, Pak, macam itu nak mati. Tapi tidak, kita itu meninggal mengawali kehidupan selanjutnya. Kan begitu. Jadi ko engka tau mate tette 7, ilemma tette 1, 6 mi janna tau itu mate. Jadi ko pura ilemma tau itu, mattalkingi jolo sebelum to madde. Apa menuru aggurie, iya ko madde ni pallemma e, takkappuni malaika Mungkar wa Nakir, natanaiki, aga natanakki, iyaro nangnge napagguruangngi pattalkingnge. Ai, sila talkingngi itu tena bicara salah. Intinna itu, narekko takkappo malaika Mungkar wa Nakir, natanaiki makkeda niga puammu, akkedaki Puang Allah Ta'ala. Niga nabimmu, Nabitta Muhammad, aga ka kitabmu, Quran. Begitu isinya. Tania bicara salah itu talking, kare ko takkappo malakul maut, wis tak guru. Inilah semua sekarang ini, bos, sekarang ada yang datang sekarang melarang orang talking. Iya. Iya. Tapi saya minta maaf. Iya, tasessa'mi aleta. Aku banyak sangadi tapodangi tau tuae, makkeda ko iya mate aja mutalakingika. Sekali netanai dengan iseng. Sama tidak dituntun, yasengnge talqin dituntun. Lakkinu mautaku, yasengnge mautaku to matemu. Magi pale tallakingi to meloe mate? Karena diumpamakan orang sakarat itu seperti orang yang meninggal. Ada orang ditalkinkan dengan la ilaha illallah, ada orang ditalkin dengan surah Yasin. Bahkan makkedai sini teman-teman lebih ke kadere, ya, dalam satu buku itu, satu kitab itu, bahwa justru seandainya engka tau mate, nayulle patemmaka Korang tujunna sideppena ulunna, justru itu lebih bagus. Silakan buka pendapat Imam Syafi'i. Jadi, ko tollo massara kubburu, iyanatu iyampengngi tomatoa riolo, de namello massara kubburu ko degaga Pu Imam. Itu, tingerra ga, Pak? Nih. Iya makkukkuewe, megani tau macca mello doang. Jadi, nallupaini imangnge. Iya biasa kasi makura tau macca mello doang. Jadi, namo melo mappaggere manu imangnge to yobbi. Kan begitu? Meloi mabbaca doang imangnge to yobbi. Itu? Iya tu sebenarnya magi na imangnge nobbi. Iya tu imangnge tau matanre barakkana ko meki pahang. Makkeda lalo gurutta Sengkang, iyatu yasengnge imang jama-jamang Nabi. Bettuanna jama-jamang Nabi, iya ko engka tau bola nenreki imang, pada ilona tu nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala hadere okko bolata. Apa itu yasengnge imang jama-jamang Nabi. Makanya tomatoa riolo, Pak, de namelo mappabbaca, mabbaca doa to? Biasa menemuki mabbaca doa. Salah tu kita baca doa, Pak, engka biasa keda. Dena kena baca doa Nabitta tu. Kena kaga ji bahasa Indonesia, na baca doa, nasa berdoa. Ana ko aku bicara begini, nasa baca doa. Tasala ki tu sappo ko makkeda ki dena kena baca doa Nabitta. Makkeda dimi jolo nasa persoalan ustaz, maneng ka baki. Aga-aga persoalan baki, na beppa misalna. Makkeda maneng ka baki, dakku degaga pabbaca doang okko beppae mangillau. Degaga. Aga pole ro baki, iyaro tomatoa riolo, de namelo mappabbaca ko degaga beppa lainna, nasaba de namelo ko napanrimangngi kasi ko pura baca-baca. Bapak to aga-aga ro nangi, barakkani ri panrimangngi. Masigi Pak ko tu mappanre tu, saya minta maaf dengan sangat ini. Apalagi ko imangngi panre. Cokie lagi monro boleh Pak ipanre madeceng-deceng itu berdoa. Selalu mukettui. De melo tengkalingi tu coki melo doa tu kasi. Kale puang namo ulunna mi, kan mungkin lettu ulunna ko degaga ise'na. Ya areng punggawaku ise'na kasi ya ulunna. Itu kucing itu. Makanya tapakanjaki baju tamappikiri. Itu. Nah, iya ko engka weddingngi bagi-bagi, bagi-bagi. Bettuanna bacaku ya, iye, pokoknya iya ko iya majjama, aleku wedding messa, kan begitu. Tapi ko engka kasi tau wala balinga majjama, wedding jaji dalle'na te tau-tau siba majjama, tapi okko idi majjama nassabari ko to dalle'ta. Makkuiro carana. Jadi ko engka imangngi panre-panre, we, to madeceng ji panre ini. Ya. Jangan kira Bapak yang hadir memberi makan orang itu tidak ada berkah luar biasa. Iya. Makanya KB kalau saya mungkin, tania puji riali. Kokko massepe, biasa ro, ko melo engka acara di masjid sana sebelum ada masjid depan rumah, akhirnya engka acara sasukku masjid Rijang. Niga maccarama, gurutta pole Sengkang. Tabe kenre manre gurutta. Makkedai, ini seng ustaz. Bawang lo mai. Boleh panre. Iya, namu tania kawasatta. Iya. Hari ke kuro masigi siwali, kenre manre gurutta, na saya dia jadi sakari kenre manre bawang lo mai. Aja mana pesan gurutta made ko nanre. Pada nange ya, ipanre muka, alhamdulillah. Katu kampung biasa pula ipaja di teppu. Tadi siatang kita saling masih bisa kayak tette 5. Eppai sibawa ro wettu nakkeda, sibisi-bisi, kinri ribawa, Ustaz. Pada wettu kilara mandi, nengka patau ina sekin ribawa, Ustaz. Bettuanna bacaku, di gaga bolana itu ya pai. Asekin ribawa, Ustaz, lama de menaga mati akade. Aku boleh tahu. Pusing mana mina sakin ribawa, Ustaz. Cidi-cidi pi tau makkeda, mandi bana apa? Makkeda tau napanre tau biccu na. Jadi siaga wanre apa? Itu betul, Mak. Kan begitu, Pak. Yolli lagi te yakkatello, bitello manre nang raja. Makanya Nabi Ibrahim itu digelari. Bapak sekalian. Iya, sebagai orang kekasihnya Allah. Kenapa? Iya Nabi Ibrahim, de namelo manre yakko alalena. Sampai-sampai maderri Nabi Ibrahim lo sappa tau mallaleng makkilo-kilo, lo sappa tau bawang newe sibawa manre. Itulah Ibrahim alaihissalam. Nasaba itu Ibrahim tau malabo. Malabo itu Nabi Ibrahim, dia makkedani Puang Taala, itu Ibrahim tau malaboko itu. Itu yampengi Nabi Ibrahim, dua mitu aseng Nabi teppu ko to mattahiyya. Nabitta Muhammad sibawa Nabi Ibrahim. Tidak mungkin orang ini kalau tidak ada kelebihannya. Nabitta tau kanja sipa'na. Tau makanja'na sipa'na Nabitta. Magi pi Nabi Ibrahim, naseng tau malabona Puang Allah Ta'ala. Itu. Aja ni cerita labona Ibrahim, malampeki, pabila mulai. Nah, jadi intinya apa sekalian, make. Inangero pabbaca doang, ko baca-baca panre ni. Iya pale tukang kasih kering yang perlu, alhamdulillah. Iya. Jadi biasa tu Pak Imam. Kenia apa naseng iya, saskulo ka mabbaca. Dia pale ga, engka pale nareng ati, alhamdulillah. Pale ko degaga ilang ya ni. Engka tu makkuro. Tapi iya mega tu, Dek. Insyaallah. Dia tu ni lau, Dek. Toh, pura kasi mabbaca engka biasa isal. Ini punna bola. Masa elektro 2 juta. Pabbaca doang ni, lo doang ki salama lino akhirat. Mas. Makanya ki peringatan. Katong-katong tau tu. Elektro nge jadi natawari. Iya, di pabaca ni umi meniada, meka apa boti sapu. Mapacappu kai. Upana seulang eppa pura pira balang, ni umi ni ada elektro. Paccaramae tellungesso meni melo mappabutti. Upana carata sasanga di JK. Metta ni kapang toli elektro, nasaba apa elektro, Pak Ustaz, metta metto ni ubbi ka, la ilaha. Natambai mi ya. Dipanci-panci mi ya, makkeda metta ni kapang to bi elektro, nasaba iye metta ni elektro, nasaba Ustaz, supaya nasaba kanonroi. Ini kadang terjadi, Bapak Ibu. Iya. Imangnge nillau doangekki salama, mabbarakka atuo-tuongetta, adisi-disingeng. Iya, imangnge, iya doangki. Makanya saya itu, Pak, kalau ada acara keluarga, acaranya saudara saya, apalagi kalau acara di rumah, saya langsung tanyakan itu. Hei, siaga marengi ini, pegawai serai. Pabbaca doang. Pabbersanji. Apa yang kisi kiaru? Dicela mering. Iko makkali. Apa na cappu di dia? Alhamdulillah, siaga sudah tambah. Ya, kalau ada acara keluarga itu bakal misi kok kayak aja yang seleng ke mana. Itu. Neko iya marengi, iya metu male berakka. Kan begitu. Termasuk di rumah, Pak, kalau ada kegiatan, umpamanya pura siki melli, umpamanya pura siselle otoe. Olli mana pegawai sera, lo boleh baca doa si mabbarasanji. Apakah saya tidak bisa berdoa, Pak? Detto sombong, nulle detto gacco ka pegawai sera ko paddoammu. Tapi keyakinanku iya ko iya melo doa semuanya pa de natarima Puangnge. Iya pegawai sera maga mana tu ko dega natarima paddoanna itu. Itu keyakinan, makkututu ko masigi, ko to mega mummi lo doa, makkamingi munri, maddoangi Pu Imang. To makkeda amin, tarimi Puang, insya Allah. Marommo natarima tu paddoanna atanna Puang, iya engka millo doa secara berjamaah. Nasaba maga megaki makkeda amin. Katoi tadi namelo millo doa. Itu. Padahal siaga paddoang tapala. Iya imangnge mega paddoang napala, apa naguri metto. Ai itu pabbaca doang ko bolae makanja sebenarnya. Iya, saya bukan berarti mendukung, tidak. Upelajari ya rumah kalau nasesse itu kasi imangnge boleh ko pura manu te mabbaca doang. Iya, ambo'ku biasa iya kang imang. Maderrimi manu kasi, Pak, engka suro lisu. Ka magi nasedde pagari na manasu manu. Iyaro sessai kasiro. Lattu si bolae, gere iti, mutus. Silalona pura maggere iti, depa rebba lakkainna kasi, gere Manila. Napodangi ambo'ku, Pak Guru ka maggere. Aja ni digere ko iti na Manila. Nah, kali bismillah mi itu bawamu, bismillah, Allahu Akbar, gege ni. Terus toh? Jadi di mana, Pak? Di mana ki maggere? Itu yang penting tapalani ro, bismillah, Allahu Akbar. Itu. Engka to menerima ukena jenne ki mita manu e. Dah, maka to apa? Itu biasa tanai. Kaga je tabolo makor na sejenne ki, Pak. Tak magi tajenne ki na sepasallang rakui. Apa na kali itu manu kafir e. Degaga manu kafir e. Iya mi ko makkedaki ibisse-bisse, supaya ro to makkatenning, de na macarepa limanna. Ijenneki paselleng kau, mana pana tu kemanu kafir ko kampung. Iya manu ko kampung ku jaga kafir. Iya, ayam itu tidak bertanggung jawab. Dengerin ya, ayam itu tidak bertanggung jawab. Yang bertanggung jawab yang punya ayam. Kan begitu. Iko tu maggere, bismillah, Allahu Akbar. Ah, iya maggere mana, Pak? Yang penting massempajang lima waktu ki. Mattanro-tanro olokolo e rigere ri tau de nassempajang lima waktu. Sudah memang ni, de tu nakkita janggo te, makkeda malampena janggo na. Tapi suruh maggere, tabe, saya minta maaf. Apakah matu malampe janggo na nassempajang? Itu de kamatu mateppa, loni ka ko pitakki. Loni ko amperita. Saya ingatkan ini. Bismillah, Allahu Akbar. Ya, ko baja sangadi maggereki, yang penting matareng pisota. Ya, ko kattanaiki makkeda kenro mutaro nyawana. Saya gini tuh. Puraki maggere. Maggere, maggere, kenro mutaro nyawana. Podangngi makkeda, "Engka koro bakai." Makkeda, "Mana ko koro bakai?" Pura ko gamita nyawa. Kali dina ka, "Kenapa mukutana kere kenro mutaro, ini lagi ini kamitai." Iya mitu yakkutana kenro mutaro, nitai mata. Kenro taro songko, ini mata to. Kenro mutaro nyawana, pura ko mita nyawa. Maksud dina ka, pada-pada mungkin. Persoalan roh itu urusanna Puang Allah Ta'ala. Dena weddingngi dipikkiri kenro, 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 urusanna Puang Allah Ta'ala itu. Cukup bawa maggereki, bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar, tagere. Nah, seperti itu Bapak yang hadir. Ya, ko pura tagere leppo to, haram dimakan. Makanya pura gere, lari leppo to mate, haram dimakan. Pura gere, pertama ko ipellai, depa namate, de pertama ko ipellai, terima ko mupi. De pertama ko ipellai namate, haram dimakan. Ingerang iro? Ya. Magi naharang, Ustaz? Nasaba tania paggere mpunoi. Aga pale mpunoi? We pella. Makanya haram dimakan. Pura gere manu e lari, nala lebbo bujung, malemma, mate, haram dimakan. Nasaba bukan mati karena sembelihan, tapi mati karena kecemburuan.